I gdje ste ljudi dobrošli u novu epizodu na kanalu Kako ovo. Kao što vidite, otvaramo i testiramo Ritek VR, to jest Ritek naočare za virtualnu realnost. Evo, otvorili smo, tu imamo magnete koji se prikače da biste mogli scrollujete i pucate, tu je sami uređaj, mislim kutija od plastike sa naočarima. Dobijemo tu kesice i tako te neke gluposti, to ćemo sve da sklonimo u stranu jer nama su samo bitni magneti i naočare. Evo, magnete ćemo sad ovako da stavimo, samo ja ovo da izvadim. Sad će to da mi ispadne 100%, da ispalo mi. Šta sam rekao. I sad se to ubacuje da biste, na primjer, kada gledate neki klip na YouTube-u ili ako želite premotate ili nešto već, samo to spustite ka dole i on će da izbaci, vi samo stavite pauzu ili premotate do dela do kojeg hoćete. Evo, vidite, tako se to stavlja tu i vidite kako radi, na dole. Tu se stavlja telefon, to ima vakum i nema šanse, ako vam se ne daj Bože otvori ova plastika, nema šanse da ispadne telefon jer je stvarno dobro. Ovo gore, to je za prilagođavanje očima jer nemamo svi iste oči, tako je. Tu je uputstvo na engleskom, a ja sam mislio da će bude na kineskom, ali nema veze. Sada ću staviti telefon. Znači, telefon samo se stavi i našteluju se linije, sad će da vidite u stvari. Pustio sam neku igricu bez veze, neki roller coaster staje već. Ove reklame me nerviraju i vidite sada tu po sredini ekrana, ne vidi se na klipu, ali znaćete, ima jedna linija i tu liniju morate namestiti da bude u ravni sa tom tu linijom od plastike, mislim to, i onda možete staviti na glavu, zatvorite, stavite na glavu i to je to. Prosto jednostavno. Tadam, magija. Sada pokazujem vam, ali ne možete osjetiti taj osjećaj koji ima jer to je nemoguće ovako opisati. Ljudi, evo nas, ja snijem sad ovaj gameplay. Igram jednu zombi igricu čisto da i kako izgleda i da kažem da je fenomenalno. Sad sam u kući kad se ne vidno. Sada, kako me je tamo, ali ja si gleda sam krećen jer on puca. Puca se pogledom, čim ga nanišanite pogledom, puca samo treba. Inače može se puci sve ovdje. Ljudi, ja sam kupio ovo jer je bilo najjeftinije. Što se tiče, mogu sam da kupim nešto bolje, ali nisam. Jer realno sve je to isto, ima i boljih naravno. Pa vi odlučite. Ništa. Poz!